Tobaisa koragereria omorwoti, nonya nase ebirengererio biao. Toragereria omonto omonda, ekero ore ase akanyomba kao gokorara, oisa gokora bo, enyoni neire amang'ana ao, ee bono, ngeteba amang'ana ayio, naende oinyore iga, ekero enyoni ekoira, neraire buna gwateba, goika emente omonyo gose esukari, ekemo kiabo. Ee, araire amang'ana amabe, oria otebigwa iga aragarigwe, oyio na omonyo gose na esukari? Bono renda, rende enyoni teira amang'ana ao. Ribaga erio, onye okoroche ng'a omonto tari gokora buna orengerereti, 19 verse 17 Leviticus, Leviticus na Abalawi, 19 verse 17, ribaga ria okomogamba aaria ase akanyomba kao gokorara. Tobaisa kogecha oyomino. Tobaisa kogecha oyomino. Ime ase enkoro Ime yao. ase enkoro yao. Korende omokurere maiso marore. Erinde tokora ebibe ase engencho yaye. Haleluya! Motebi ng'a eke kerakio, ee aye nomogambi, ee aye nomorai, lakini eke nkeri kiya, ekiagera nacha kogundua ng'a nonya na ekatiba ng'ai erosiri korwa? Karatiga, ng'ai yarosetigwe? Korwa maate Saudia? Ng'ai erosiri korwa? Eh, Deuteronomy 17 verse 14, osome ogotirimboka, bibilia egoteba ng'a ekero oraire obogambi, ore orente ebuku korwa ase Abalawi, erinde osome gokorika. Eywo nere erabe egokoraa tibachi konya gosoma, naki gekoera ekatiba ya Kenya, ebinto binde bikwambatana na ebuku. Okong'ang'onya omonto oitire omonto, nere aitwe, ya ekiagera aya naro arenge amachiko, iga ekatiba, iga erosiri korwa ase ebuku. Bono nabo okobua omonto onye goteba ng'a omanyete ebinto binde mbire bagokora, ogosunywa komanya ng'a Nyasaye kaa nabaragereria aere kere, Nyasaye tari koragereria omonto okobwatia keria kerikire, Nyasaye akoragereria omonto okobwatia ebirengererio biaye ere omonyene. Bono gokoba moyo, Nyasaye bwa obuya obonge tiga agokonye, naye omanye eki ogokora ase obogima obo. Get the point. Take a step forward.